Nah di halung toko tulus madisi. Anggo diso ubah-ubah do sude susadia nature di tanah. Hatan itu hata mapuhai ulota di partuaun ni opo pirto dolion tasurat di Lukas 6 ayat 35. Om matahe haholong hamuma musumuna bahem manadenggan jala pasali hamuma dina soni hirim mirohamuna di balosna balgama upamuna gabe akka anak ni nasutun bulima hamu ay basado ibana dinatois marroha jala dina jahat di bahasa Indonesia dok kosongono. Tetapi kamu kasihilah musuhmu dan berbuatlah baik kepada mereka dan pinjamkan dengan tidak mengharapkan balasan, maka upahmu akan besar dan kamu akan menjadi anak-anak Allah yang maha tinggi, sebab ia baik terhadap orang-orang yang tidak tahu berterima kasih dan terhadap orang-orang yang jahat. Martua do na tumanya kata yang dibata jalan opiopsa. Amin. Tapasadaru hatta martang yang meta. Debata Jahuba amanami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Di menugut nyarion dari Tuhan. Di bagasan untuk niroha Tuhan mga labutang nami. Pasahaton puji-pujian hamlatun niroha nami Tuhan. Tung di pakilala roha nami Tuhan. Didengkan di basam dot asin niroham Tuhan. Na mangiring-iring lapta dot ulu nami. Di bagasan hai pasok kami ali Tuhan. Rosya tongan ibagas nami be. Marpungu noang di bogu ni alamanon di bagas atikyan. Takas siapa mau tuang nuril Tuhan parbungan nami di bagas atikyan. Ima marhite ng jumulo marujung sa damulo ni aman nasarim matua. Marhite mali Tuhan. Dang tagamon sumaras mahiu pikiran ni keluarga sa luhut na. Aladang sa dililing nga ibali Tuhan. Marsirang manasida marhite perdagingon. Terlumubi nga dingulu parto diyon. Marhite mali Tuhan di bagas atikyon. Di na marsakap bonan sudol nami. Soksongonin ang hamin na pungudison ni Tuhan. Ima dinalaho pasikop pon ari-ari ni natutuon. Di na nagpasaton nami ang non tinganan para diyanan pasatot kinani. Napostorohan namin ni Tuhan. Natodimtod di berbadia. Na mga puli roha do pikiran ni sa luhut keluarga. Tarlumuhi mali Tuhan. Di sa luhut aka nahumaliang himalawa. Di bagas atikyo ni Tuhan. Naipukon na nga adat. O barto adat papatahon nami Tuhan. Mangiduhan ni Tuhan tuho. Asa ingani mahami Tuhan marhiti todimtod di berbadia. Anggit mardalan ulalulod di bagasan kami. Magkorholas ni rohay Tuhan di bonan suwan nami tutik kinamanaton. Soksong ni mali Tuhan. Diaka otangan ni bonan suwan nami. Siyan na daw songonin ng siyan na junok ni Tuhan. Totong maho Tuhan. Na majuluan nila kanasida. Padaw Tuhan. Kapangaribu-ribu siya tong-atongan nasida. Anggit marhiti Tuhan. Sonak suaribu-ribuan nasida sa hatoy nga nanon. Rak mangulong kami Tuhan hobbar doa dat habatahon nami na somaralo tulong Tuhan. Suak-songon ni Tuhan di bagas sa tiga tutong ng iluhan Tuhan. Diak kaya na konsongon ng poparan na Tuhan. Di na kurang sikop Tuhan.
di bagas sa tikyon iman ni Tuhan tinamamereng bakin yaman ang iyo Tuhan totong maho Tuhan na madungani jalan ng mga pulinasiga mulutong di bagasan mulutong arong Tuhan na di bagasan pasahiton totong maho Tuhan na mga leon hay bason titik-titik kinaman ito nang di bagas sa tikot totong pasatay na Tuhan daging dohot to ginamit soksong ni mali Tuhan diular sa dayon lihon na Tuhan pure nyari songoy ng pikiran git marhiti Tuhan buhihan Tuhan magjalo pasu-pasu ng nagkakarang Tuhan soksong ni mali Tuhan diak kahatapas pasu na pinasahat niya matarajaw inata soribada kung nga Tuhan na pasato ni tubuan na stone namin git martadi Tuhan si jalo na sida tutik-tikin namin Tuhan magkorhonlas ni rohay Tuhan di ngulo na sida masirakan gabi Tuhan na kanarkot iti bagasan ngulo namin nasubuhi Tuhan upasasor hamin di apalagi bagas sa tikyon alay na postor namin Tuhan ditanda jali tatap hodo hamin kanong Tuhan at tong pasikok ma Tuhan paring doon ng yon marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan Tuhan di batang hata huhuasi siya kami terpuji ma Tuhan ima oleh tegorang madihita saluhna diamu hula-hula nami rajai tulang nami siahan hula-hula nami silitonga paralado ni uria dot sudi bona tulang bona niari soni tulang rorobot dot boru nami bere bebere huhuasi nasingkat siya kami nunga marataran na bidang be marloloan na torop ama nami na dua-duai opu pirtondoli anggiak mani pasu-pasu Tuhan ulota sadarion mauliate gorang madi harorowata saluhuna songonima hata huwasi mardame sonang mahita mangulahon amang raja inak soribada molo tungadong nahurang pacalon nami dot pakatan nami masih juak kita donon nami do hau gala-gala baca kita di sisa keus molo tungadong nasalah saya hatok ma diampuni Tuhan Yesus laos dohono kuma ditulangin akin dan nalupaw tulang adong ko husurato di sana anggo na marsibangan ni tobet dohita jam 2 anot ima huhuasi tabana alani saunari kubasahak matu apalasud asa jaha mata robota dohot juzur ngolu ni natue-tue takas jaha asa dibikin natoro Moriate amang raja dot inang seribada marso pamahami ijito kabumajo di bacaw kami huhuasi manang jujur ngolo riwat singkat ni op babak namion opo pirton doni horas marita saluna setabi godang terpuji ma Tuhan perdenggan basai maula temadia mata raja dot inakta seribada naliat nalulu nau bersama bihami raja ni donga tubuh panaboli lapan donga saulau boru bere ibe bere pangula ni huria terlo bebing orang ni hula-hula tulang bona ni ari hula-hula namar hamarangi hula-hula naposo hula-hula simatot ale-ale dot pemerintah setempat marusude naso targuari hani ison jong-jong dohami marhuasi hut maja jusur ngolu riwat singkat ni amanami nasari matua ima opo pirton doli amang raja inang soribada ia opo nami tuan maruji hutagal mangalak boru ni rajai boru pasaribu nomor 2 nakna ima raja napide hutagal mangalak boru ni amatai mata niari besar boru pasaribu nomor 2 raja paturungun hutagol mengalap boru ni rajai mengalap boru ni mata niari besar pasaribu ia opuna tuhami ima raja napini hutagal anaknya 2 ima sada raja sarambe hutagal 2 raja putar sinopa hutagal ia opuna tuhami ima raja putar sinopa hutagal anaknya 2 ima sada sopa debata hutagal dot raja parur hutagaul opunami sopa debata hutagaul anaknya tolu ima sada pangaraja hutagaul ima na tinggal di huta medan balige raja sipakko ima na tinggal di mea
Raja Sakartoba imana tu Lulu Siregar. Namo perhami ima Raja Sakartoba utakal anak nasada guru sakkan yanakon na dua ima sada opo bujorat utakal dua opo siwaringin utakal opo bujorat utakal anak nasada ima apu siap bolas utakal opo siap bolas utakal anak nasada ima opo hasulungan utakal opo hasulungan utakal anak na obat ima sada opo simangabe utakal opo hamosin hutagal, opo bunga jalan hutagal, opo bunga ladang hutagal. Opo hamosin hutagal anak nasada ima opo sibutul hutagal. Opo sibutul hutagal anak nasada ima opo siukap hutagal. Opo siukap hutagal anak nasada ima opo naik hutagal mangalak boru ni rajai, boru pajai dan sian lupa culu. Amang rajai nang sori pada pajaitan ma nagabe bona niari. Opo naik kutagal anak nasada ima opo api mutagal mangalak boru ni rajai boru tapu bolon siat tangga batu. Amang rajai nang sori pada tapu bolon ma nagabe bona tulang. Opo api mutagal anak nasada ima opo hotma mutagal mangalak boru ni rajai boru sihan sian si kabo-kabo. Amang rajai nang sori pada siahan ma nagabe tulang. Opo hotma utakal anak nasada ima opo pirton utakal mangalak boru ni rajai sian huta si tio-tio boru sili tonga. Amang rajai nang sori pada sili tonga ma nagabe hula-hula. Ia ina nami opo pirton boru tubuh ni boru sihan. Amang rajai nang sori pada sihan ma nagabe tulang rodobot. Amang rajai nang sori pada ia amang nami opo pirton utakal doli nasari matuon dot opo pirton boru napalumeon di Palumeon tuat do peparan anak onom boru dot boru tolu ima anak nomor sada ama pitun hutakal mangalak boru ni rajai boru hotang sian huta parilitan di Palumeon tu anak tolu anak dot sada boru nomor dua ima ama Rizki Utagaul mangalak boru ni rajai boru stopul sian huta aik kanopan di Palumeon tolu boru dot anak dangadong dope siasi maroni tuan. Nomor tulu ama ayo mangalak boru ni rajai boru manalu sian padua mas di Palumeon tuan anak dua dohot dua boru. Nomor 4 marin hutagal dang marhasotot dope. Nomor 5 ama selamat hutagal mangalak boru ni rajai boru manulang sian dolk sangkul di Palumeon tuna dua anak dot dangadong dope boru. Nomor 6 siap pudan warna perlin hutagol dang marhaso hotat dope boru. Nomor sada hotma boru hutagol marhamulian tu anak ni nomor amang boru nami sihan di Palumeon tu anak tunasida anak obat dohot tolu boru. Nomor 2 boru mince pia boru hutagol marhamulian tu anak tu amang boru nami Tambun di Palumeon anak dangadong 2 boru. Nomor tolu boru nomor tolu renta boru hutagol marhamulian tu amang boru nami Siregar di Palumeon Tuhan 2 anak dot sada boru. Paupunang marhasotan sian boru ima nomor sada Betty sian marhamulian tu anak ni amang boru nami manurung di Palumeon tuan anak 2 dot 4 boru. Nomor 2 Dameria sihan marhamulian tu anak ni amang boru nami Siburian di Palumeon tuan tolu anak dot sada boru. Mian Martalena boru sihan marhamulian tu anak ni amang boru nami Purba di Palumeon tu anak sada boru dangadong. Amang raja inang sori pada penguma peparani damang nasari matuo among namion anak onom halak parumain obat halak boru tolu halak hela tolu halak pahopus yan anak 10 tolu halak pahopus yan boru 10 halak dang marnini dobe nono 10 sada halak
totalnya sudah pumuma 54 halak. Amang dot inang sorry bada. So ini ma taropo jujur ngolur ya singkat dot parpinoparan ni amanami opo pirta doli nata paron putagalon na sari matuon. Gomos pangidon nami tu hamu salut na nahu persangapi hami. Asa totong martanya kamu sudah pinoparna anggiat lam saroha sa pikiran jala madami sonang hami jala margogo mamuji pasangap tuani. Soon na didok ni hatama gala-gala si teluk mardagul-dagul molotuk piadong nasala sa itu hatama mangapul-apul saat ni solo saat matubatian horas pinatang ni bulan lelang mahita mangulo saat matu panggabian horas jala si pasu-pasu Tuhan mau lihat umurna 87 tahun horas mau lihat Tuhan mau lihat Basa di bagasan las ngero hamu sa luhut na koparan ni mangguru nami amata nasari madwon cotong suak-suak ni nang kami gula-gula muna di bagasan hi pason ro madabot kamu ditongan ni alamanon di pertuat ni amata nasari madwon dihamuna sa luhut na koparan ni amang burukon di batikyan ng mapasakon nami ulos perpudi ulos sakot ni amang buruk namion markidema dihamuna sa luhut na koparan ni amang burukon di son hubal kami do ulos sakot jalan itang yang nami mau to mata nomor 2 di bata sa agiat to kaari na mangihudod di pudian ni amang buruk namion di bagasan kahikason di bagasan sengeroha mu di pudian na takas do naking kubigi hami jujur mulu di buparan ni amang burun 54 ala maliate madi Tuhan ima dengan bahasa ni dibata nau dinalo di amang burun di tikingguluna marhiti-hiti kamu saluhuk na komparan di amang burun manong na piga-piga lapis dugijam kuboto kami do kabar na anak sasada sampai onom sudut ima hamarateon hamu ditikyon dengan bahasa ni dibatan nang dinalon ni amang buro ditiking uluna marhiti hidamu onom anak tulu guru jaran nung marpahopus ya anak marpahopus ya guru sahat tu naon marnono nabi kupasah time ma kulos sabuton amang buro saudara itulah oh betul pasahtan na ulos perpuni tuhok dalam itang yang nami mau to mata nomor 2 di bata asam giat marhiti-hiti tang yang nami di bata di saluna kapok parami tahi pason ganjang di umur di bata ma nang akka pasu-pasu na beragam itu akka harin na mangyuto di pudian na amang bro tapasahap aja baik musik ya mah jadi sama mah diulas sabut na upasa tami mana putih na uli mana putih na dengan mana putih saluhut na nang kapasu-pasu si jaron muna di pudian ni abang boru namion sama ni bapak dohan nami mola kahatan uli anon di akka urus paniari bodoh tok taban nami mau lihat mani hamu tulang nami raja isiahan
sahaman doho di hamusri poparan di hodokon poparan di leku nasari modgong oh itulah rohami apalagi pason di dokod do muna ima marhide-hide di parmoting nilai kon pembahoran kina pasahaton ulos sampai dua ima ulos ni iwot di panokku nasari medwondo terpuji madewata di tengah-tengah kapal ada pason marhide asir hokolang rohana natotong mengiri-ngiri kamu saduhuna peparan ni leku nasari medwo nasi kongkong mamat dimuna tuak katik kira nani hoton mangkonggop sude peparan itu asam dia martata semunadian masih pasti di semodalan di sude nasa padohan ni hamyak kahula-hula muna sebab songoni nama kaholong yamu wakta duduk dari bekas zero baik pe mang nasong dia pe ulos sampai jua di toko las marohani badan balas marohani di pe dah gawe masalah matutu baik musik baik par musik bola des bitu bijak tulah ya mau lihat songol pasahatan di ulos napasatan tapos dibagating di atas na pangiringan horas camu namar hamarangti tucakas masih pangiringan matutu lemak masih kejuang lemak so pinabuan bahora semayak kena kemon na tinggal di huta songoli na tinggal di pangarap doan matutu saat isulu masaha ma tukateang upasat kami ulos sampai juga tuho itu bab pemapanggabian tuhot parhorasan matutu jalan buat tua ni ulau manang di dok na jolo dibuka si jolo-jolo tugu tua ni godak alayang kosong nari tua ni ulau isoko ama bapak rodo isoko aja mula lu jabe opo apa no itu soni no isoko tabuat tua ni ulau non manotor hita parjolo ma abang nabalo nami takas dohamu hujo hami manogo hualabi hami botari utaro kami diborngin narodobi natuari alani mauliade ma diharaniamu laho mabain uningo nuninga munai asa terpuji Tuhani parjolo rohono nabi asa tuknikan ulaunon alu hojo Tuhan debata Jehovah Tuhan Yesus Kristus dohot di Barbadia mauliade mamang namalonami alu matu amataraja inata soribara naliat nalolo naksohu goroi hamis aluhuna alu mauliade ma amang namalonami asaduk takasu suburba takasu wakola takasi kamaruma takas mamora alu matu panggongomi sian nau tibo satu nau toru do tugas kesehatan keamanan asaringan ulau tasararion takas baik mauliade mamang siajur mula-mula ma siajur mula topa hai mula-mula padomu ma tu sopa-sopa pasal pulau Sarawat si majusuk molo di luar nadi kicangan dak masa di bain
si Jagaro di si Majujung nina dua-dua anggo sojolo saur matua marsopa hasuutot 10 jari-jari pas 10 sarawat si Majujung molo pe di si Majungna raja ni duhu-duhu nabangi dodo hami tutuhan na ulibasai asa di paparan ni opupor pirtonon olo rajaan jala olo mangarajai jala takasdo saur maratai di atas ni apang siobat suhi namadok sopa marhula-hula elek marboru mana mardonga tubuh dot rusu manang akrab mardonga sahuta apang mapanguhalan parasam mapanuhutan dapat mana cinalahan jupang mana niluluan laos di bagasan apangi adong eme namar ludu asa takas ludu mapanggabean ludu berhorasan tupahon itu hata namar tua debata laos di bait do disi piramanuk nani hobolan asa hobol todini akapoparan ni opu pirtono doho gapiri namar miyaki asa miyak mapat sabota di akapoparan na tujulan nyaron name metiburi-bur magorang nama gorang atong boy marlas ni roha nama tua tong segar martuhan laos di bagasan nama adong parjolo hariara dohot jabi-jabi hariara mabulungna hariara mabo bonana hariara ma rugudo bulungna gabe matong di purian nyarion anak gabe boru torop marpino partujulan narion dot jabi-jabi asa martat tambah baringin marurak ma jabi-jabi horas top di marigi tubahon ni tuata mula jari laos di sodo sihila pangidoa tutuhan na ulibasai ala dua nai ima si madin hutagaul dohot si perlin hutagaul dang marhaso hota depe anggia matong makilap senadau majau sian nasono lao marhot libe anak naduai laos makilap senadau majau sian nasono ma akka pasu-pasu diaka poparanna name metibur magurang na magurang dapo pasu-pasu molo di perkarijon martaba bangka molo martiga-tiga laris jala takas di bagasan na adong dobe sanggar bitanami asatu sanggar mapor tulungang masa tua sinur nabina gabe ma naniula alani tulak si hananong bisi laut sita mama pehon tapehon ma tu si Majujung syakani asa tuhan mama masu ang goon hasian homa di zolo dohok pahopun nama niyo putui ate bae nama kira
martuaihi saat di sulma saat tu batea di togu tu 300 marlabu tu labuan nunga sahat behulau kami tuan di ulau leleng mamangolu satu bangkawir satu parora satu tomma di pasu Tuhan asatinahu aiktio binahim matu banghuatan baik si tio padumu mah Tuhan sahata. Suhut kembali bagi dua munari bonani hasuton saya dibagi dua mukto saya amain dan mangido godang ni panabuli dohot lapar di sodo hami ala yang komadokara ikut pasahato do tuna dua isi mamu aku saudulillah alah ko ingat lagunya bang mau lo apa alai marang ko habe sona hiro komune di persari maduaw ni hahadolikon abakon nga di jaro tupal nabal gay sa tuatay sidohon nami di ulaon sadarion tu anak tu paromain tu hela tu guro di pahoko balitang mabagabi tu wadak si daluan arimuna do gabe mulo takat sa mong masih paululuan pinatiko kujung madi jolo ni tapia mana tudia behamu saluhun namang laka tujima dapotan persaudia sasa ni sulu masahat madubat leleng mahita mangulu leleng kau mangulu sasahap matu panggabian doto marhorasa ima atas yang kami jaleng tamu mangulu pia kanggoro tumuli baik kau mau lihat adik tukarok sianina adik tu ngaro munangan non tuh mama ambil waktu kita mau lihat mak atau janoku ma tortor nami panaboli dohot lapan amang raja inak sori pada molope ditaruh boru nami dohot parhobas nami capar anon pamuhai siak kami dan napa jologo kami pa pudi alani nasonima parsorio dohot adat nadong dihutun akayana kokku marsoba mau 10 jari-jari bahasa 10 sarawat si majuzung dan nama dan na tortor mangalak jabar ala ihu majabarian non disudihi ta asa tuk takasuzu purba takasuzu kolak lapi kokku deh yang goni dok na tua ikut sia jolo di jaburo mardala capar ala yang gon ihuma di nama rortori ima sopani hasuton do pahami panaboli manopamu do lapan ala nita pulang isi bagading madidolong ipadidingan horasita nama ramarangi takasita masih pailing ringan jalon nami matortor itor ngadong penakani alu-aluna sopa-sopana itor mangaliat nama hami saya dihusin pun namukon alani bayan ma amang namalo nami takas bayan naulinay laho makaliani mangodasi amang nasari madur nagirang ibayan dega ba Molo tungarong nanak siya daw nomu hata manak iday nang manang akan akokku dong biar duhur ngerek kamu di jalohamu akka boleh Tuhani jadi atorak si jaloho bapak udah
koda kasatani bah rodo hami jo koda binabe so nakasok batuamu bapa udakku sude hamu do akabartubuku naro apalagi siapa lagi mau lihat jadi dia hamu permusik kami ala neng Roma jo hami manok ba akabapa udah nami baik kamu jo musik no partusi mau lihat Bollywood di Hanulinami. Oma Jabar bertahan sian Hanulinami sepelangke. Yo sian bajulu. Mauliade mani bonani hazudon laut takas pasahat Jabar panapoli dohok lapan Laos dilehok kamudo ringgit sitio suara nanti nobani pamarenta ni utur dakaraka akare DKBI nganotor panapoli dohok lapan dilehok kamu hebeng Mauliade madohono nami bagot namarata maniagata dirobian horas sami majalu tugadana ma dihamuna mangalean bata tu atau ta sikobi ma among usikobi amima amak perbusin nami dak kolana udah potan jalo Tinawai matu pangawatan baik masih dia baru mu matu hasahata. Laos madokadama si jalo tanggal rukung sara tanggal rukung dua tanggal rukung boru tunggu dot si matuani boru dot tinogihonna boru na tua bere ibe bere boru ni panapoli dot suri nasa boru ni utagao Sara sila papuli, dua sila pagaro magsyarat pa, mata tunuli, nang rapsudi doang pasat. Matutu. Di kokodo di tujuh murah dan kami ngadisok kami. Nakabawang berutubu warna koso, satu bermana tua, bere do me bere. Ima barhite, lang jumolo
tulang nami nasari medio molo pe tapatupa matar nabigang ulun nagudang tapatu ulun nagada kasi darion natasakabi lima pasu-pasun sa tuatay asibar de kata tunggabe na toras na mga surya karaja nami tusadana rohamuna tupahon ni tuatay molo pesong ni paduan nami asimar de kata sekiur dala tudulu tiur dala tujae pasatun tuata tuamu asaope amak pada nami lo manotor mahami sejur mula-mula sejur mula topa bama dia amak udang mula-mula los podong itu kudak sopa-sopa Nuaing labang aliak mahami asimar ni batas liak perhorasan liak panggabiya di dan nomor hula-hula nomor boru asa zupang suatan pasa sitorop dakana rugut do bulungna ramos do perbuena asimar rentuan torop hula-hulana torop boruna tugabena ma vere do ibeverena nakita kastu bigi kami dijungol ni tulangon na pinata na hinata muna keningan adong dua naik le nami na sumar sohotan marito lotto asa makira masenado maju senadonok diro kami tordin na kalay nami tokka tikini motor kasi dirulok perburuan de daruak pertanggalan asa jupang maniluluan dabo mana jinalahan matutu asa maridor raja nami molo peritikyon pasaton nami so penuhum nami Postur hanami, las rohamu tupahon ni tuhatay. Asal pemak pada nami, baik makutang liadi, asal sebut bahami, hula-hula nami om. Beda mama. Gabi, gabi. Thank you.
gabi hamulula nami, gabi mahan gurumuna, sidopoti mahami raja nami. Maulia tema mang ala di bagon nama ralto mani agada di robian horos mahasuto majalo tugada nama di hamu nama alian jala takas do hamu mano bahami marhite hebeng ni hudur dakaraka kadenye gebeng manotor hamu mano baula do taka hebeng sai maulia tema di tabetu apa basu di hamu aku minong adongi amang boru molo holam manabi bihamiro lasro hamu maruli malas niro hamu jala hugo kepami ma hamu saluhuna amak musik nami borat dohami manabe aka amang boru nami do na boru nami bain naulinai.
tahu tiyo inat pamuhatan. Bama ko dang nami si tiyo sa padoma to sa kadang